और सज्जनों, मुंबई के छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे में आप सभी का स्वागत है। इस समय बाहर का तापमान 31 डिग्री सेल्सियस है। अपनी सुरक्षा के लिए अपनी कुर्सी पर ही बैठे रहें। मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल अब आप कर सकते हैं। सामान कक्ष को खोलते समय सावधानी बरतें। कृपया अपना सारा सामान साथ ले जाएं। जो अतिथि जेट एयरवेज की उड़ान से आगे जा रहे हैं, उनसे निवेदन है कि वे हमारी गेस्ट सर्विस टीम से आगमन कक्ष में संपर्क करें। जेट एयरवेज की नवीनतम सूचना, स्पेशल ऑफर्स और भावी यात्रा आरक्षण के लिए हमारी वेबसाइट jetairways.com पर जरूर जाएं। इस विमान के कप्तान रविजोत सिंह दूबिया, विमान का क्रू और मेहमानिक आपका जेट एयरवेज से यात्रा करने का शुक्रिया अदा करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप हमें दोबारा अपनी सेवा करने का मौका जरूर देंगे। तब तक के लिए हम आपसे विदा लेते हैं। धन्यवाद। Ladies and gentlemen, welcome to Mumbai Chhatrapati Shivaji International Airport. The outside air temperature is 31 degrees Celsius. For your safety and comfort, please remain seated. And guests wishing to use their mobile phones may do so now. Please be careful while opening the overhead compartment and ensure you have taken all your personal belongings. Guests with onward connections on Jet Airways are requested to contact our guest service staff in the arrival lounge. Ladies and gentlemen, Jet Airways presents the Billion Mile Festival. Get guaranteed bonus JP miles of up to 10,000 on every flight. What's more, 40 lucky guests stand a chance to win 1 lakh JP miles. Each and one lucky guest will take home a grand prize